Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Bonjour Jean-Claude. Hein ? Ou fé in fars ? Bin, nou fé in fars, mé fo pa fars tro, hein. Ah. In fars avèk du foi. Du foi, zézié. É du zézié, hein. Zézié, lo san nou mèt pa, nou. Lo san, nou mèt pa, hein. Mé bon, parske néna in pé d'moun i manz pa lo san, parske, voilà, néna d'moun dan dé relizion i manz pa lo san. É an plis, lé pli fasil trouv lo san pork. Hein, é ou pé pa mélanz du poulé avèk lo san pork, hein. Hein, dakor, nou néna osi Marie-Rose avèk nou. Koman sa va, Marie-Rose ? Ça va très bien. Dékoiré, li mèt aou a lay, o zoignon, o zépis. Ah, ben ça, c'est mon rôle, ça. Marmiton, marmiton, ben. Marmiton. Voilà. Mé mi préfèr lès la plas o chef. Hein, dakor, alor, alor, bon, lo chef lé la, alor. Calix, ladan, nou na dé zoignon, nou na zoignon, lo tin, é kat zépis, sèl, poiv, é zoignon vèr. É zoignon vèr. É apré, in fars, i pé pa fèr san pèrsi. San pèrsi. Hein, sa a la fin. Voilà, a la fin. Dakor, alor, bin, sa lès o fé, alor. Oui, oui. Mé bon, alor, OK, hein. La, ou voi ke ou néna lé zézié d'in koté, oui, é lo foi de lot koté. Nou mélanz pa o dépar. Oui, parske néna inn i kui pli vit ke lot, la. Pou mèt an kuison. Oui. Apré, nou sort ali, nou miks ali in ti pé, zis klak, klak. Ah, lo foi, nou bat. Klak, klak, la. Klak, klak, vé dir konm kan ou fé tizak dan moulin, la. Ah, dan moulin. Klak, klak. Bin, omoin, i vien pa tro fin. Ouais, parske néna in pé d'moun i èm la fars kan lé trè fin. Oui. É néna in pé d'ot pèrsone, in ti pé, voilà, hein, néna kèlkin la di konmsa ke néna dé kalité de fars, néna inn, sèt pou mariaz, batèm, kominion. Oui, oui, oui. Sa lé fin, fin, fin. Oui. É apré, kan ou invit demoun out kaz, hein, sa i fé avèk kouto. I ash kouto, i ash ashoir, i ash avèk, bin, mi aprann sa, mi dékouv sa in kou la. Sé ou i ésplik amoin sa la. Ma pa ti rodé, moin. Pa ti rodé si Internet. Oui, Internet, ouais. Ou ri ou, Ah ben, écoute, parfois, i sèrv Internet, non ? Parfois, Internet, i donn aou de bonnes astuces, hein. Voilà, voilà, des bonnes choses. Voilà, voilà, hein. Ah, mé sur canalaustral.tv, sur Internet osi, néna osi pa mal de shoz. Apré, nou néna dé pèrsone, bon, nou fé in omaz ali zordi. Par égzanp, nou néna Antou. Voilà, hein. Bin, d'ayèr, li lé in spésialis de la fars osi, li, hein. Oui, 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 voilà. Voilà. É la fars sa fé zordi, sa fé la fason, sé in ti pé konm li té fé osi. Oui, voilà. Donk, sa fé kui avan é apré ou miks, hein. Voilà. Dakor, hein, parske néna in pé i miks dabor é apré i kui apré, hein. Dé fason. Voilà, hein, é Marie-Rose, talèr, ou di amoin konmsa, azot dan lo sid laba, zénéralman, zot i moud dabor, apré zot i fé kui. Voilà, nou moud dabor parske nou, nou èm bien tout sak lé bien fin é ki krok pa tro. Ah, i krok pa tro. Mé voilà, dan tout kalité de kari, ke se soi poulé, ot shoz, nou èm kan lé bien, bien kui, ki krok pa. Bien kui. Dakor, alor, hein, lé bon, OK, alor, hein. Donk, zoignon, parske kan sa fé revnir ali, sa fé revnir ali avèk zoignon, hein. Voilà. Sèl, poiv, zoignon. Sèl, poiv, mèt son zépis, la, lo tin, lo tin, mi grène lo tin. Ouais. Voilà. Grène lo tin avan. Ouais. Miks ali atèr la, voilà. Ah, ou i èm bien kraz zoignon konmsa, sa koup zoignon konmsa, ouais. Bin oui. Ou koup pa an ti, an lune, ouais. Non, non. Konmsa, i di Marie-Rose, kan i koup lé zoignon, i koup an lune, la. Bin, souvan osi, pou lé lune, sé souvan osi pou pla shinoi ou la bezoin ke lé, koman dir, ke lé Ke i voi ankor. I voi ankor, voilà. Hein, mé la, dan la fars, sa pi ali ditou, la. Ah, non. Hein, donk, mèm ou miks lé zoignon, lé pa grav osi, alor. Bin, i paré ke li na plis de gou kan i kraz lé zoignon, i miks lé zoignon, ke kan i koup ali an lune. Bin, pèrsonèlman, moin, mi préfèr ékrazé a la min ou o ashoir, ke plito de koupé konmsa, parske lo ji i sort pa. Ah, lo ji i sort pa. Voilà. Hein, dakor, alor. Donk, sé pou sa ke la, ou la koup ali konmsa, hein. É apré, lo zézié, la, sa démar ali antié. Ouais, ouais, ouais. Gard si la pa bezoin nétoiyé in ti pé. Défoi, kan ou lé dan in boit, la, néna in ti pé zafèr vèr, néna ankor in ti pé de pélikil dési, la. Ankor in ti pélikil blansh, la, hein. Voilà, hein. Donk, nou kontrol ali. Apré, lo foi. Voilà, ouais. Hein ? Ah ben, voilà, hein. Pa la mashine la nétoy sa, mé la, moin nétoy. Ben oui, voilà, hein, parske kan ashté sa an boit konmsa, anfin, dan la grann sirfas, hein. Oui. Hein, sa i sort a labatoir laba, é li lé nétoyé grosièrman. Tout à fait. Hein, voilà, hein, i fo pas in ti kou dési. Ah, lé prop kan mèm. Sé prop, hein. É le foi osi, i fo fé atansion, parske défoi, i rès in ti morso le fièl. Le fièl. Voilà, hein. Ben la, i vien pa tout, la, sé in ti morso. Mi pé dir, ouais. Hein. I rès in ti, voilà. In ti morso le fièl, sa. É apré, sé sa ki donn mové gou apré, hein. Ah, exactement. La, i fo, par kont, le foi, i fo kontrolé vréman de trè, trè pré. Alé, alé, i fo in ti fars, hein. Exactement. Voilà, hein. Bonjour. Sa va, Jean-Claude ? Sa va, sa va, sa va. Ou na toujour lé gan noir, la, zordi ? Ébin oui, sa i fé avèk, hein. Kosa ou fé pou nou zordi, la ? Mé sa i fé in ti griyad. In ti griyad, alor ? La kuis poulé. Ah ouais ? Néna lé travèr por, poitrine. Lé travèr, lé poitrine de por, hein. É apré, nou prépar lé rib talèr. É lé rib apré, hein. Mé la, nou néna in bonpé d'aromat, la. Ouais, le tin, lay. Sa, sé du tin brézilien. Voilà, tin sovaz, poiv rouz, mi èm bien osi, mi trouv i donn in ti gou dan la viann. Ouais, ouais. Épi bon, lé sos konm dabitid, sos d'uit, sos soja. Ouais. In ti pé vetsin. É bon, ou la mèt in sitron, té la. In ti pé sos sitron, sé in sitron sort la mézon. Ah bon ? Dakor, alor, ok. Hein ? É apré, toujour sos soja dedan, parske sa, sé, ben, akoz out sos soja, ah, ou pran pa bann gro boutèy shinoi, la, Non, mé le problèm, kan ou pran tro, la, néna plizièr modèl, fo gardé le kantité de sèl dedan, néna. Ah bon ? Néna in pé ziska 18 gram pou 100 miligram, donk néna bokou. Ah. Mé éséy de pran in pé sak lé lézé an sèl. Ah ouais, parske lé trè salé, sa, hein ? Ouais, trè salé. É néna in ti pé de sik osi dedan. Ouais, ouais, voilà. In pé de sik osi. Néna in ti pé de sik osi dedan. Sé pou sa nou fé atansion kan nou masèr la viann. Moin, mi rajout zamé de sèl. Ouais, ouais. Dan tout mé sos, néna sifizaman de sèl. Dakor, ben, nou va voir talèr le mélanz, alor, hein. Dakor. Voilà, hein, ben, out fé lé pa paré ankor, mé sra pré dan in instan. Oui, ben, nou va, le tan la viann i masèr in ti pé avèk lé sos, tousa. Ouais. Nou va prépar le fé apré. Prépar le fé apré, hein. Lé bon, alor, ok. Pankor sho, li. Pankor sho. É ou di amoin konmsa, ou sa fé gri out tin avan fé out fars, alor ? Mi gri mon tin dan marmit la. Hein, avèk in, apré mi mèt de luil. Apré mi larg de luil. Apré mi larg de luil. Ah bon, hein ? Poukoi, kan le tin lé griyé, lé méyèr ? Ben, li, koman dir, i mont plis. Hein. É ma la apri konmsa. Ah bon, dakor. Hein, é ou pé mèt osi si la tol, non ? Ben, i vé dir ke le tin sèk lé méyèr pou fé kari, tout zafèr. Ah bon ? Ben, nou, anba Sin-Lwi, nou lès le tin déor, nou. Hein. Apré, le tin fré, nou ashté fé a mézir. Hein, hein. Nou mèt la, nou, mé apré, li grène tousèl. Ah, li grène tousèl. É apré, i rès pa le baton, le boi dedan, hein. Ouais. Isi, alor, hein. Sé sirtou sa. Lé bon, alor. É la, ma larg in ti pé de luil parske ma pran bonpé de tin sèk. Apré, dézièm tan, mi razout dan le miksaz. Lé bon, alor. La, ou aranz ali konmsa, avèk in ti pé de tin brézilien, sa, hein. Voilà. Voilà, hein. É sa, sé zanalit tout konmsa, té la mèm, la, hein ? Ah oui. Hein, lé bon. Ou rogard in pé bann film amérikin la, ou bann spésialis griyad laba, hein ? In ti pé oblizé, si ou yèm griyad. Non, pou konèt in ti pé la kuizine du mond, lé intérésan de tout savoir. Ouais. Apré, ou fé le tri. Si ou lé pa oblizé de tout pran non pli, hein. Ah ouais, ah ouais. Mé bon. Mé lé Amérikin, la, ben la, sé dé spésialis, hein. Oui, hein, dan dé konkour mèm de griyad, hein. Voilà. É la, sé du poiv, hein. Ouais. Sa, sé inikman bé roz dedan, hein. Ah, bé roz solman, hein. Bé roz, hein. Ouais. É apré, de tout fason, lasézonman, la, in ti pé a shakinn, é i gard in ti pé son asézonman. Oui. Du moman ke néna le minimum, sétadir sèl, poiv, hein. Voilà. Hein. Konbien, in pé plin. É la, ou la fé revnir le foi. Ma fé gri le tin. Ma fé gri le tin. Ma gri le tin in ti kou. Ma mèt in ti pé de luil. La, zézié. Zézié tousèl pou linstan. Ah, dakor, la. La, mi rouzi in ti pé, mi sa larg in pé zoignon dedan. Ouais, in pé de sèl, poiv. Sèl, poiv. Ouais. Apré, lès ali kui in pé. Lé bon. Ya, kan dolo fine sèk la, mèt in ti pé dolo, fé kui. Ouais. Kan li fine sèk, mi larg le foi, fé kui avèk. Voilà. Bon. Apré, mi sépar ali. Ben, lé bon, ma oir sa in instan kou. Voilà. Lé bon, pou linstan, le zézié i revien bien. Antié, hein. Antié. Hein ? I moud ali apré, hein. Voilà. É la, ou la rajout kosa dési apré ? Voilà, in ti pé siav, sos d'uit, anfin, sos soja, sos d'uit. Oui, mélanzé lé dé, hein. Mélanzé lé dé. É la, mi étal bien dan lé morso de viann. Le bé roz, ou la fine mèt dési. Ma fine mèt dési, avèk in ti poiv osi. Ou la pa rajout in ti pé de vitsin osi, mèt in ti pé. In ti grin, pa bonpé, hein. Ouais. Voilà. Le sèl normal, pa rajouté. Non, parske ma di lé sos sé salé, donk mi mèt pa de sèl. Voilà, dakor. É apré, évantièlman, si talèr i mank in ti pé, kan nou va manzé, nou va fé in ti sos avèk. Voilà, dakor, alor. Donk la, mi lès bien lé sos inprégné dan la viann. É la, ke le tin brézilien, ou la mèt osi in pé de tin normal osi. Ou la mèt in ti pé de tin normal osi avèk dedan, hein. Mi grène le tin konmsa, mi pran le paké karéman, mi fé konmsa, hein. Ah ouais, ouais. Ou fé ali konm la moulinèt manuèl. Ben voilà. Hein, la moulinèt manuèl. Voilà. Voilà. Hein ? Ben, lé bon, alor. É le poulé, parèy, mèm sos, parèy, mèm sos, hein. Sof mi pans le poulé la fé in ti pé lézèrman avèk la likèr. Ouais, in ti pé Marie Brizard, sinon in ti pé, in ti gou sikré dan le poulé. Ouais, ou koné ke Marie Brizard, sé mark. Ah bon, la likèr, on va dir in likèr, alor. Hein ? In likèr. Likèr, hein ? Ouais. Mèm lanizèt osi, pétèt sé in mark, ah, si, sé lanizèt osi, fransman, mi koné pa. Hein ? Ouais, sé vré, Marie Brizard, sé in mark, ouais, mé sé in likèr, hein. Ouais, mé sa, tout kréol i koné Marie Brizard. Oui, ben sa, sirtou kan i fé Joël Lan. Joël Lan, hein. Ouais. Voilà, é donk sa, ésansièlman pou le poulé, parske la likèr, ou mèt pa dan le por, hein. Ben, èske si zot i vé fé in ti, par égzanp, nou na dé kalité de por, nou na lé poitrine avèk lé ribs. Hein ? Soi nou pé fé in pé por osi avèk la likèr. Oui, évantièlman, ouais. Shanj in ti pé, oui. Shanj in ti pé. Ben. Donk, konm koi ke lasézonman lé o gou de shakinn, sa, hein. Voilà. La baz i rès la mèm. Apré, sé zis asézone in ti pé plis ou moin sak nou vé. Ouais, ouais. Voilà, mi tourn lé morso. Ouais, asézone pa. Égzaktoman, lot koté parèy. Lot koté parèy. É ou rajout in ti pé lay dési. Voilà. É la, ou kraz ali konmsa. Mi kraz, mi bat in pé pli koupré apré. Ouais, hein, hein. Konmsa, mi parfim in ti pé avèk lay. Mé bon, alor. Konm dabitid, mi mèt lay an po. An po. Ou va pa gingn se matin. Anfin, lay séshé la, hein. É ou la pa pèr ke son lay i kraz in ti pé, anfin, i bril in ti pé pandan la kuison, non ? Non. I bril pa, li ? Non. Hein, i bril pa. Solman, par kont, fo bien fé bien. Bien ashé, bien. Bien ashé fin. É donk, défoi, ou mèt an po, li lé an krèm, an po, li, hein. Voilà, li lé pratikman bien, bien fin, li lé an poud pratikman. É la, i risk pa tro de kramé, hein. Non, oui. Konmsa, la, sé bon, sa. É la, ou rajout in ti pé poiv normal, oubien poiv. Mé la, mélanzé, néna in pé bé roz dedan, la, avèk poiv noir, poiv blan, sé in mélanz de poiv. Ouais, ouais. Hein ? Donk, nou répèt, néna du poiv dedan, rouz é blan, é mèm in ti pé noir osi. Parske le noir, le gou lé kan mèm bien prononsé, le noir. Ouais, ouais. Donk, néna du tin, dé tip de tin, le tin brézilien épi de tin normal, de lay dési, vitsin in ti pé, vitsin in ti pé, sos soja, hein. Sos soja dési. É ansuit, in ti pé sos d'uit. Sos d'uit, apré nou mèt dési. Sos d'uit osi, hein. Pou lié tout lansanm. La, sos d'uit, ou pé mèt la ? Non, mé pou mèt in ti pé sos soja, ma mèt dési pou demann lé zépis i rès kolé dési. Ouais, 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 ouais. Bon. Ou va rajout in ti pé de vinèg konmsa, alor. Ba, parske nou na kèlk ti moush la, donk in ti pé vinèg dési. Ah oui, nou lé dan la natir, donk sé normal, hein. Sé normal, voilà. É pou larg in ti pé vinèg tout dési, pa grav. Oui, sa sé vinèg sitroné, sé parfimé sa, hein. Ah oui, oui, dakor, dakor, dakor. Donk sa poz pa tro de problèm. Bin, ou na du bon produi, ou. Non, nou éséy. Ou na konbien d'ané d'èkspérians dan le griyad konmsa ? Ah, moin, mi lé pa kuizinié, moin lé pint. Moin, mi lé pint. Ou lé pint ? Moin, mi lé pint. Mé mi voi, lé bien koloré, hein. Voilà. Bien koloré. Donk, in armoni de koulèr. Ouais, in armoni de koulèr, voilà, hein. Mé lé griyad dopi trè, trè lontan, ah oui, sa, hein. Nou la touzour fé sa dopi lontan. Nout papa té la, nou la touzour fé griyad. Hein, sirtou dimansh, hein, dan la fami. Samdi, dimansh, mèm an zour de semèn konmsa, i déranz pa, oui. Mé lontan, nou navé in boit, nou, in boit avèk in métalik dési. Ba, té amenn sa partou, sa an piknik, partou, griy la viann partou konmsa. Ah ouais, ou lavé di amoin in zour konmsa, amenn in boit isi, fé griyad. Ba, a lansièn, konm nou té fé lontan. Konm té fé lontan, dan in boit, hein. Dan in boit, ouais. Avèk in griyaz. Donk, lé zan i abit an apartman, la, i pé osi fé in ti griyaz su le balkon. Bien sir, nou na dé ti barbecue mintnan, i vann dan dé kinkayri, tousa. Ouais, ouais. Lé prop, sharbon, mèm lé a gaz, sèrtin. Ah, na dé... Bon, apré, sé vré, le gou lé in ti pé diféran, hein. Ouais, ouais. Avèk le sharbon, le gou lé in ti pé diféran. Ouais. Mé bon, lé parèy, lé trè bon osi. Dakor, hein. Mèm avèk in ti barbecue a gaz, oui, su in balkon dan limèb, voilà, ou pé fèr, hein. Moin, nou na in bash konmsa, plastik, nou sézone nout viann dési, mé moin, dan lapartman, kan fini, mèt tout dan poubèl. Voilà, mé voilà, mèt in bash plastik partou dési, hein. Voilà. Bon, bin, la, sa ou fini, la, voilà, la, mi rant bien le sos d'uit, le sos d'uit dési, voilà. La, mi rant tout lé sos a lintérièr de la viann. Konmsa, la viann. Sé pou sa ke lé gan noir lé intérésan, hein. Voilà, sé pou na pa lé min lé kolé avèk la sos apré, hein. Ah ouais, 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 hein. Sa, sé le foi, sa, hein, ou la tiré, le zézié, hein, ou la tiré su le fé, ou té fine asézone ali avèk le tin, sèl, poiv, zoignon, é zoignon, mèt dé ti ké zoignon dedan. Bin, voilà. Dé ti ké zoignon dedan. Rienk sa mèm, hein. Rienk sa mèm. Ah non, la, la, ouais, sa va avèk le foi, sétadir parske le foi, li, fo pa kui an mèm tan, parske lé dé, inn lé dir, lot lé moin dir, hein. Voilà. Nou rouzi in pé. Voilà, sa rouzi. Apré, nou batay. Voilà, hein. É ou mèt ali dan la mèm sos la, dan la mèm marmit isi. Oui, voilà, voilà. Hein ? É mélanz pa ali, sinon apré i fo mi kri. Voilà, voilà, hein. É ali isi, parèy, ou aroz ali in ti pé parèy ke lot koté. Parèy ke lot, ali moin kui, apré tout va kui ansanm, hein. Ah ouais. Ou voi, li sanz koulèr tout suit, la, hein. Ah, tout suit, sa, lo foi. Dèk ou mèt ali dedan, lo foi i sanz koulèr tout suit, hein. Sé pou sa i di, fé atansion lo foi, ou koné poukoué ? Hein. Dèk ou boir in pé likid la, lo foi i sanz koulèr. Hein, apré lo foi i devien roz, hein ? Ben. Hein, sé pou sa ke... Koman i apèl sa ? Siroz. Foi lé siroz. Siroté, voilà, sirot tèlman ke lo foi ni roz, hein. Sa, i fo nou prévien. É kosa néna bon pou soign lo foi, alor, hein ? Voilà. Bon, in ti zèrbaz. Néna dé zèrbaz, mé moin, mi lé pa tizanèr. Hein. Mé pétèt demann in ti pé mésyé Tibert. Hein, demann mésyé Tibert. Li pé dir anou. Mé sa, zot i gard dan télé, mésyé Tibert, tazantan. Oui. Hein, sinon, anou, kosa nou pran, nou, défoi, nou pran koton ravenal. Hein. Koton lav voyazèr la, i paré lé bon. Ouais, ouais. Apré sa, nou pran ankor. Mé apré, lé trè sinp, hein, tout pas an farmasi, ninport lekèl, voilà, lé trè konséyé, trè bien konséyé, hein. Koméla, an farmasi, pou nétoiy in ti pé lo foi. De tanzantan, i fé in ti kir osi d'artisho, hein. Ah, oui. Hein, d'artisho, de radi noir osi, hein. Ah, oui, tout à fait. Sa, an farmasi, bien sir, hein. An oméotérapi, konmsa i di sa, non ? Oméopati. Oméopati, ouais. Anfin, ou fé in térapi avèk loméopati, hein. Oui, osi. Voilà, hein, in kir d'in semèn ou 10 zour. É sa lé trè bon pou nétoiy in ti pé lo foi. Ouais. Sirtou pou lé jan ke la ariv in sèrtin az, ke i èm bien in ti pé lapéro de tanzantan, la, hein. Ah, bien sir. Ah, moin, mi boi pa lalkol. Boi pa lalkol. Ba, rienk la bièr, la bièr, pa lalkol. Ba, ou na rienk in sèrtin az, mé pa lalkol, non. Bin, lalkol, non. Lalkol, non, hein. La bièr, pa lalkol. La bièr lé fèb an alkol, sé pa konm in whisky, in pé de vin, in pé plis an dégré d'alkol. Ouais, ouais. Mé moin, sé ma boison, sé plis la bièr. Ouais, ouais. Bon, mé tousa avèk modérasion, bien antandi. Oui, voilà, voilà, voilà. Mé bon, alor. Mé la, sa ou survèy ali, ouais, parske sa, sé pa rigolé si lo fé, sa. Hein, ou la pa vèy ali, la, li pran, tout à fait. Li pran gran brilé, hein, li pran gran brilé mèm. Pas pa gran brilé. Hein, pas pa gran brilé, sa va volkan, hein. Ouais, ouais. Mé bon, la, mé bon, mé la, sa ou fini ali, é apré, linstan, ou va moud ali. Alé. Hein, non, konm in ti pé zépis, mèt dedan, pétèt, non ? Bin, mé bon. Konbien la, in pé zépis ? Mé bon. Ou la trouv sa, mésyé Lanizèt ? Lanizèt. Lanizèt ou Marie Brizard, voilà, Marie Brizard, hein, sé in likèr, hein. In likèr, hein. Donk, nou la di, nou parfim in ti pé lo poulé èk lo por, é la, nou la fé natir. Voilà. Hein, donk, é donk, zis in ti pé konmsa, in ti pé dési konmsa, hein. Voilà. Donn in ti pé lo gou. Voilà, zis pou gingn in ti pé lo gou, hein. Voilà. Voilà. É sa, sé an opsion, sa, hein. Voilà. Sa ti vé, sa ti vé pa. Apré, tout à fait. Parske lo gou de lanizèt osi, an griyé, li na in ti pé lo gou sarsiv osi. In ti pé sarsiv, hein. In ti pé sarsiv, hein. Bon. É la, sak nou va fèr mintnan, nou na in bak gastro, nou va mèt lo poulé, lé kuis poulé dedan, trankilman. La, li va maséré trankilman. Ou la, sa i masèr in ti pé, alor. In ti pé, lo tan nou prépar lo fé. Ah, ouais, ouais, dakor. É la, konm ou la mèt in bash blansh desou, tout nèv, ou pé mèm fé mélanz ali dan, ah, tout à fait. De tout fason, nou voi, hein. Apré, nou anlèv, sé in nap, hein, sé in bash proteksion. Ouais, sé in bash proteksion, prop. Bon, lo pin, sé lo pin su shantié. Ouais, la, sé bash ke ou itiliz pou fé la pintir su shantié, hein. Voilà. Donk, ou voi bien ke tout lé, isi, nou va fé in kontak. Donk, mi rékipèr tout la sos dési la, mi zèt pa rien, hein. Sé bon, hein. Épi ou lès maséré la, hein. Voilà. É mèm lo por osi, ou lès maséré la ? Parèy, oui, por osi, parèy. Parèy. Mi repran in bak gastro pou lo por apré. Lé bon. É apré, ou mèt o froi oubien ou lès déor ? Non, ou va lès la. Solman bien kouvèr, bien kouvèr. Dakor, lé bon. Voilà. É nou poz lo kouvèrk, sinploman. In kouvèrk étansh, hein ? Èrmétik, tout à fait. Èrmétik. É la, nou pran in moush dedan. Évantièlman, nou va mèt ladan, o ka ou. Ouais. Épi, sé pa mal. Ba, ou va mélanz in ti kou dèrnièrman. Konmsa. La, mi rékipèr tout la sos néna dési, mi mélanz tout ansanm. É apré, nou va lès trankilman maséré dedan. É la, parèy, ou va romèt maséré. Konbien d'tan apépré de masérasion ? Non, mé lo tan nou prépar lo fé, sa sé pa, sé in opsion, hein. Moin d'in èr, alor, hein. Voilà, moin d'in èr. Épi ou pé fé osi tout suit konmsa, la. Ah, bin, de tout fason, si lo fé lé pré, ou pé kui tout suit, hein. Hein, hein, sé pa in sousi, hein. Alé, bon, mi va pétèt... Voilà. Bon, voilà. Mèm konmsa, ou na anvi manzé. Fo la kui kan mèm, hein. Ouais. Parèy, la viann por, i fo touzour kui. Mé ou koné la viann por koméla, la, hein. Li lé aséptizé déza, li, koson, li marsh pi dan la bou koméla. Tout à fait. Hein ? Ouais. Voilà. Por, ah, sa, pa koson por, sa. Toto la di sa, hein. Ouais. La, kan lé konmsa, fine ariv konm por, la. Fine ariv konm por. Sa va, sa va. Dèk ou ariv, ou atak tout suit in poison ? Bin, sa fé in ti kari poison. Ti kari poison ? Ouais. Hein. Ah bon, bin lé gayar alor. Sa i aranz ali, Hein. Omoin li lé bon, hein. A out fason, hein. A ma manièr. Koman sa fé sa, in ti kari poison normal ? Sa fé in ti kari poison. Hein. Mé solman la, sa viv anou. Hein. Sa pa poison rouz, hein. Ouais. Mi fé frit ali avan. Fé frit ali avan ? Oui. Apré, hein, mi fé mon sos bien. Hein ? Mèt ali dedan. Lé bon. Épi mizoté apré. Lé bon, alor. OK. Bon. Di mèrsi Mami Charlette, parske sé Mami Charlette la donn. Ben, ti bonjour, mèrsi Mami Charlette. Ti bonjour é bone santé sirtou, nou la bezoin aou, hein. Lé bon. Alé, bon, ben la, mi lès aou nétoy ali alor, hein. Bon. Parske zénéralman, kan lé poison i ariv isi, lo poisonié la fine nétoyé. La, hein, mé la, nétoyé. Parti la pèsh dan la mèr dirèkteman, hein. Bon, OK. Lé bon. Hein ? Ba, parske momon, li lavé bonpé kamarad pésèr, li. Ba, papa té pésèr lontan. Donk, kan papa lé parti, tout bann kamarad pésèr lé rèsté la. É tanzantan, kan li pas in ti kou a koté laba, koté momon laba, li amenn in ti poison pou li. Voilà. Oubien sinon, li téléfone, li di, amenn dé poison pou moin. Ah, bien, bone fèt a tout demoun, hein, parske zordi sé in zour de fèt kan mèm, hein. Ah, lé bon, alor. Hein ? OK, lé bon. La ou sa mix out foi, hein ? Anfin, non, pa lo foi, sa, hein. Lo zézié, sa, hein. Ah, lé tann, zézié, lé tann. Donk, kan ou mix ali la, ou va mèt dé kou, troi kou, ben, hein. Klak, klak. Klak, klak, alor. Moin, mi koné vap, vap, mé klak, klak, mi koné pa. Hein ? Ou voi, kan ou pran in morso la viann, ou mèt dan marmit, ou fé vap, vap, la. Ben. In kou a droit, in kou a gosh, apré ou tir la. Voilà. Ah, bien, lot mashine la. Ékout, sé sa. Ouais, ou la pèy sa, ousa, ou ? 9000 éro. Ah, ou ashté la brokant, ou ? Ben. Mé bon, sé koi, kèl parti de la viann ? Sa, sé lé ribs. Lé ribs ? Lé ribs, ouais. Hein ? Bon, moin, par kont, sak mi fé, ouais, néna in janm manbrane isi la. Ouais, ouais. Mi koup touzour la manbrane konmsa, lé zépis plis rantré dedan. Ah, donk sa fé li antié. Antié. Antié, alor, hein ? Apré, kan lé prèsk kui, la, mi débit. Ouais. Transh par transh pou nou manzé apré. Dakor, alor, hein. Voilà, donk, ou voi bien ke moin la koup sèt manbrane la, konmsa, mon zépis i rant bien partou dedan. Ouais, ouais. Dé ribs. Dé ribs. É dèrièr, mi la fé parèy, hein, mi fé dé ti... Hein, RIBS, sa, non ? Ribs, non ? Ouais. Ah non, non, RIB, non, non, rib. Rib. Rib avèk in S a la fin. RIBES. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Akoz moin, mi di an anglé, moin, ribs. Ah. Hein, sé pou sa, ben. É la, ou koup ali bien ant lé manbrane, hein. Lé manbrane. De manièr konm Dieu, i fo mi sépar pratikman. Ouais, ouais. Parske si ou lès sa konmsa, nou nora di mal, zépis i rant dedan apré. Ouais, ouais, éfèktivman. É o nivo dé zépis, sé touzour lé mèm zépis. Mèm zépis, pratikman, hein. Parèy ke talèr, hein. Voilà. Voilà. É ou koup in ti pé odsi osi, hein. Voilà, konmsa, konm mi épis ali, voilà, sé bon. Bon, mé la, sa va èt tout viann, hein. OK. La, lo foi, la, pankor miksé. La, lo foi, li bat, sa bat, sa bat, pétèt. Ouais, ouais. É par kont, lo zézié, ou la fini. La, sa la, avèk in ti pé dolo, voilà, é pi, an atandan. Ouais. La, pa d'fé la dsou, la, pou linstan. Ah, mi vien d'fé lo fé. Ah, ou vien d'fé lo fé. Lo fé, sa romèt ali. Mé bon, alor, la, mi mèt dolo fé kui sa in pé plis. Ouais, ouais. Apré, mi lav lo foi. Mé bon, alor, OK, hein. Avèk tout zépis, lo zirof, lay. La, apré, lo zirof, apré, zirof, lay, apré, alor, hein. Ouais. É sirtou, lé zoignon vèr é lo vin. Ou mèt lo vin rouz, non ? Ah oui. Mé bon, dakor, alor. Sé bon. É la, ou ash out foi konmsa, hein ? Ben, la métod, koman, boug la ? Mésyé Antou. Mésyé Antou. Ben, ah, mésyé Antou. Mésyé Antou. Ben. Sa, li fé kui dabor é ash apré. Voilà, voilà. Mé lé dé lé parèy, hein. Mé ou pé fé kui, ou pé ash avan osi, hein. Hein ? Néna in pé d'moun i ash avan, hein. Oui, voilà. Ah, ou touzour abitié ash avan, hein. Mi fé dé manièr. Zordi, mi fé son métod. Voilà. Ben. Néna lé zarm pou nou travay isi. Golwa, Golwa té itiliz sa, Golwa. Golwa ? Ouais. Hein, bann Golwa, bann Fransé, alor. Ah, sa la kasé, pou moin kasé, hein. É la, lé mèm zépis ke talèr, hein. Lé mèm, in ti pé poiv sinpleman dedan. Hein ? In ti pé koi, ou va mèt dedan ? Poiv, sé poiv mélanz, mélanz de poiv. Ah, lo mélanz de poiv, hein. Voilà. É mi èm bien kan lé konkasé, konmsa lo poiv i gard son parfin. Ah, ouais. Parske la, moin i mèt lo moulu, mé mi trouv moulu kan lé tro vié, li lé in pé pèrd son lodèr, li pèrd son parfin. Ah, ouais, ouais, ouais. Mi préfèr konkasé konmsa. É la, ou lé bon moulin ki fonksionn bien, hein. Sé in zafèr sinp, sa. Hein. É fonksionn bien. Oui, sa va. Ouais. De tout fason, i vann dé ti moulin avèk mintnan. Ah, ouais, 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 ouais. Sé vré ke lo poiv konkasé, li na touzour méyèr gou, hein, sur la viann konmsa, hein. Tout à fait. Touzour, hein. Hein, alor ke lo poiv moulu, la, i pèrd tout son savèr. Ah, ouais, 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 ouais. An plis, néna lontan li lété préparé, donk, la, mi lé sir ke la, lé savèr, lo poiv moulu, sé pou lé salad, plito. Voilà. Hein ? É sur la viann, sé touzour du konkasé. Konkasé. Sos soja, hein ? Voilà. Voilà. Ouais, mèm prinsip, hein, mi fé rant tout lé Lé koup ma la fé, mé sa fé rant in pé de sos dedan, hein. Voilà, ouais. Li rant pa otomatikman, i fo... Li va rantré, mé bon, si ou va dir in ti pé lé myé osi, hein. Ouais, d'ailleurs, in ti pé, hein. Ouais. In ti pé konzélé sèl-la, bon, li va. É la, sa va razout in ti pé sos d'huit dedan apré, la ? Ouais, in ti pé. In ti pé sos d'huit, hein. Sé pa bon. La, ou sa fé griyad pou nou zordi. Oui. La, ou sa fé in érèr. Li man pa pork, li solman, hein. Hein. Kisa ou pa ? Mésyé Saïd Mogalia. Dakor, mé la poulé. Mé la poulé. Ah, la poulé, fé poulé, Saïd. Bin, li va manz a lodèr, li pans ali, sé sa. Donk, di li pa, poukoi li voi pa dan télé, son madam i gard pa. Ah. Mé di li, i gard dé télé. Bien rant dan la viann. Bien, la, i avans lo poison. Ah oui. Hein, sa va, hein ? La, ou anlèv machin, é ou anlèv bien lo trik noir dedan, la, ouais. Ah oui, sé sa, i san lo kui. Sé sa, i san lo kui, hein ? Koman i fé sa, kari poison, la, hein ? Sé bon, sa. Hein. De tout fason, lé bon pou la santé. Hein, bon pou la santé. Ouais. Ah, mé koup bann zafèr desi koman la, ouais. Ouais, ouais. Sa, sé ébléisan, sa. Ouais, ouais. Fo pa manzé bien sa. Sa, défoi. Bon. Bon. In ti pé de tin brézilien par desi. Tin brézilien desi. Kom nou la tourn lé morso desi, la fini. Ouais, ouais. Nou fé lot parti isi. Donk, sé parèy, hein, lo tin. Lo tin brézilien mélanzé avèk lo tin normal. Normal, hein. Lé pli parfimé. Lé pli parfimé ? Ouais, anfin, mi pans, hein, pétèt sé... Ouais, lo tin brézilien. Ouais. Ouais. Épi lé fèy lé pli gro, parske la, lé tin, anfin, lé tin, an se moman, lé fin, lé fin, hein. Oui, fin, ouais, ouais. Ouais. Pétèt parske la pli i tonm in pé, sé dèrnié tan, hein. Zis pétèt, ouais, mi pans. Pétèt, hein. Voilà. An tou ka, lodèr i lèv, hein. Ah, tan myé. Sé in pé lo bi, hein. Ah, lodèr, lo tin brézilien la, sur la viann, hein. Donk, nou la di mèt in ti pé vinèg sitroné desi osi, hein. In ti pé vinèg sitroné desi. Voilà. Pa bonpé, hein. Pa bonpé, mé zis in ti pé konmsa. Déza pou sas mous. Déza, hein. Hein. É apré, zis pou in ti pé son, lo gou. Voilà, li va atann, va kui in ti pé, atann in ti pé la viann. Voilà, hein. Kom nou la dé morso, lé asé épé kan mèm, hein. Ouais, ouais. Li va kui in ti pé la viann. In ti pé d'asid a l'intérieur, lé bon. Kom si di sitron i fé pa de tor. Non, non, i fé pa de tor, zamé. É la, ou razout lo foi bati. Bati. Bati é kamour, hein. Voilà, oui, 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 ouais, ouais, hein. É lé dé mélanzé avèk, hein. Lé dé la mélanzé, kui in ti pé, dèk la pi dolo, la mi alag son rès zépis. Lé bon, alor. Lay. Lay, mèt in ti bout zinzanm, moin. Mèt in ti bout zinzanm osi, bon, osi, ah oui. Ouais, ouais. Apré, nou larg in ti pé fon de vin. Ouais, ti fon la likèr, ou in rom in ti pé sikré, si néna. Ouais. Ah, na mangoustan, la. Na rom mangoustan. Mangoustan, ma larg in ti pé, apré mèt dedan. Apré lo vin, apré. Sa i... É la, kom talèr, in pé d'lay, hein, k'ou razout par desi, hein. Voilà. La, sak nou va fèr mintnan, nou va romèt dan se bak la. Ouais. Li va lès trankilman dedan, hein. Ouais, lès masèr in ti pé trankilman dedan, hein. Voilà. Donk, nou la di nou ramas tout la sos ke néna desi. Ah. In ti pé de lay, lay, hein. Zinzanm, in ti bout. Nou va mèt in ti bout zinzanm dedan, puiske nou la pa tir zinzanm de la kour, la. Bin. Hein ? In ti pé bè roz, moin, la. Ah ouais, ah ouais. Moin, dèrnié foi, moin la fé in ti, ma mèt in ti pé piman osi dedan. Ah, in pé, pé. Apré, on ne sait jamais, talèr, in pé d'moun i èm pa tro piman. Non, va mèt dé grin. Mèt dé grin. Mèt dé grin, apré, ou di pa pèrsone. Di pa. Di pa. Di lo foi la, té pik. Té pik in pé lo foi la. Lo foi té fine gingn lalkol. Bin, ou té, bon, voilà, la té soigné dan in karo piman. Bin. Voilà, hein. Jean-Claude, la, kan nou la fine prépar tout nout viann, oui, nou anlèv sinpleman la parti nou la sali la, é la, i rès prop desou, sinpleman. Ouais, ouais. É desou, nou na ankor in not plastik pou la mèt, hein. Desou, nou na in not ankor évantièlman, voilà, é prop apré desou. Voilà. É sa, sé in roulo plastik, koman i lé la, lo roulo la ? Lé moin de min la, la, hein ? Bon, sa, sé dé bak proteksion pou lé pint, hein. Ah ouais, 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 ouais. Bin. É bin, i vann pa dan lo komèrs, sa, ou sa i trouv sa ? Ah, moin, mi trouv sa dan in magazin, bra pa non. Ouais, nou va pa sité non. Pou pa lo sité, oui. Beauvillard. Na Seigneurie osi, i pé trouvé, hein. Oui, Seigneurie, mèm Sorepro, mi pans i trouv. Voilà. Apré, lé kondisioné diféraman. Ouais, ouais, ouais. É sa, lavantaz, ou gingn rant dan in voitir, lé, lé pa gran, é li lé doublé, hein. Li lé doublé, oui. I fé 3 mèt de larz. larz. 3 mèt de larz, hein ? Sur 30 mèt, mi kroi, de lon. Ah, ouais, ouais. Bin, nou na de koi pou travay, hein. Ouais, ouais, é a shak foi k'ou vé pas ali out tab, voilà. É imazine ou tann nétoy poison osi, par égzanp. Sé lidéal. Lidéal. Apré, ou pran tout, mèm in kabri, ou néna in trik kabri asé spésial a fèr, ou ouvèr atèr, ou mèt tout dedan, pli a la poubèl kan li tèrmine. Apré, la poubèl apré, hein. Voilà. Ouais. Bon, sé in plastik, mi koné pa si, o ka i fo bonpé de tan pou li shanz an sèl minéraux, mé... Si, mé sa i dégrad asé rapidman. Dégrad asé rapidman. Li lé pa konm plastik lontan, hein. Li lé pa épé, hein. Li pran, i dégrad rapidman. Ouais, ouais, ouais. É sirtou o nivo lizièn, pou nou évit nou sali nout nap, koi. Nou rann kont, nou na de nap desou. Voilà. Hein, hein. É pou fèr sa, ou nétoy lé pli fasil. Ouais, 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 hein. Sé pa in poliane, hein, sé in plastik. Non, non, sé in film plastik, hein. In film plastik de protéksion, hein. Ouais, de tout fason, lé trè mins, voilà, protéksion. Ouais, ouais. Nou mèt sa pou lé shantié, konm i té fé lontan. Ouais, ouais. Fé pi de shantié zordi. Ouais, ouais. Mé sé vré, lé intérésan. Ouais, mé zordi, fé pi shantié, mé ou ansègn. Ouais, on va dir sa, mi transmèt mon savoir zordi. Voilà, voilà, voilà. É sé vré, nou, Indien, nou malbar, garson malbar, nou doi touzour transmèt nout savoir. Ouais. Nou doi pa partir an lésan avèk nou. Dakor. La di, tout ce qui est pas partagé est perdu. Tout à fait. Hein ? É mi kroi pa si bien dir, lé vréman sa, hein. Ouais. I fo nou partaz tout sa. Dakor, voilà. Transmèt, fo doné. Ouais, ouais. Parske nou la resi kan nou la arivé, é si nou sava avèk, lé pa bon, nou nora dé kont a rann laò. Hein. Donk, a partir de la, bon, fo nou donn tout. Dakor, alor. Bin, lé bon, alor. OK. Toto, koman sa va ? Bonjour Jean-Claude, bonjour tout le monde. Li, li kroi ke son savoir-fèr sa amenn anlèr. Alor, tout domoun i sa anba, li sa anlèr, li. Ah bon ? Jean-Claude, moin, mi di mi sa anlèr. Non, non, la di, sé le kor ki sa anba, dan la tèr. Moin, mi di sa anlèr, moin la di, kan nou sava. Ah bon ? Sa, mi koné pa, moin, hein. Pétèt pé lès atann osi. Fo demann boug i shant la, ousa nou sava. Ousa nou sava, hein. Mé pou linstan, la pa pèrsone la parti, la rotourné pou ésplik anou. Ah, si. Ma pankor vi, moin, hein. Si. Té dan la vi, moin, ma pankor vi. Konm moin, par égzanp, la. Sé sa mi di touzour. Plant aou ninport kèl pié d'boi. Oui. Li pous, li saz. Rienk lo kor d'moun i pous pa. Pourtan lo trou lé zoli, hein. Lo kor i dégrad, on va dir. Hein ? Kan lé pti i grandi, non ? Bin oui. Li pous. Bin ouais, ouais, ouais. Parèy in arb mèm, té Toto. Li pous. Lo kor d'moun i pous pa, li. Pous pa, hein ? Sé pa la pou la rasine, li pous dési. Kan ou lé né, nou lété bien konmsa. Lo sèl zafèr mi poz amoin la késtion toultan, mi di, pourtan, té, lo trou lé gayar, lé gran, la tèr fin. Hein. Pous pa, mèrd. É la, ou koup dé troi zoignon konmsa, zis pou, bin oui, pou fé in masalé kabri. Non, bin, ou sa, moin mi fé. Ah, moin mi fé masalé kabri dopi kan ? Ah oui, ou sa fé in kou, la. Ah, ou fé ? Mi fé, moin. Hein. Bin, ou lé spésialis masalé kabri. Lé bon, lé bon. Hein, é la, ou prépar tout zépis, la, in ti pé de zinzanm, lay osi, mi voi la fine préparé, na piman ki lé la, parske dan in masalé kabri, i mèt piman. I dépan. Hein. Non, mé avèk piman, lo gou lé méyèr, hein. Dépan, na moun i èm piman, na moun i èm pa. Lé bon, OK. On va koup lo poison. Koup lo poison, lé bon. Ouais, lé bon. Non. In kou konmsa, alor. Lé bon. Fo fé atansion, koup pa la min, hein. Ah. Voilà, é apré, ou fini ali o kouto. Ah. Ah, ou mèm, ou koup mèm, hein. Alor, Calix, fars. La, bin la, nou sa tèrmine lé zépis, hein. Donk, nou néna lay, lay, zirof, non, zinzanm osi. Zinzanm osi in ti pé. Zinzanm osi in ti pé, hein. É la, nou sa larg in ti pé la likèr ladan. Ah bon ? Bin. É konm, mi mark, lo gou lé bon, ma mèt in ti pé la likèr. Lé bon. É mi mèt dé ti tomat, dé ti bout tomat. Ouais. Pa bonpé alor, dé ti bout solman, hein ? Trè bien. Ouais. Ah bon, oui, oui. Bin, in ti pé anizèt alor, hein ? Anizèt si lé zépis. Voilà. La, rès tomat la rant ladan. Lé bon. Apré nou mèt dolo. Lodèr lanizèt i ral, hein ? I ral. I ral, hein ? La, bien, la fine dékoup tout, la. In pé d'sèl, sèl ali. Gro sèl, sa, hein ? Bin ouais, li té viv dan la mèr, ouais, gro sèl ali mintnan, hein ? Poiv. Sé poiv. In bon zouvriyé, kan li la fini fé son fars, la, li la, hein ? Bin, ou fé, ou, gamat la, ou la pran manèv la, out gamat la. Ou mèm li la, out gamat la. Parske lo tin dan lo poison, hein. Sèl, tin, poiv, hein. Ouais, sé sa, hein. Voilà, ke sa, hein. É ou, sa fé frit ali in ti pé avan, alor ? Sé pou sa mi fé sa, fé frit ali avan. Fé frit ali avan, é apré ou fé kari apré, hein. Voilà. Out sos kréol, ou la dedan apré, hein. Voilà. Té, ou la tout konpri. Voilà, voilà, voilà. Talèr la, ah, ou sa fé kabri masalé la. Hein, fé pa kabri masalé, moin. Mi di aou fé, té. Sé vré, hein, mi di aou, ah, moin, non. Lé bon, alor. Moin, demoun la gard in kou, lé bon. Lé bon. Hein ? Pa nèg ki la, ouais, na mafia, oui. Hein. Hein ? Sé mon azot ki sa ou lé la. Mé bon, mé tout an prépar zépis la. Ben, apré, sé bon, konmsa, mélanz, bon. Voilà, donk, out fars la fine bien komans kui, é la, ou razout vin rouz dedan, hein. Rédui, la, sé... Sa rédui avèk vin rouz, hein. O vin. Lé bon. Mèt kirièr d'apré, pèrsi. Sé pèrsi, zoignon vèr a la fin. Ouais, a la fin. Lé bon. Asé de vin. Ah, Toto. Hein, kabri la lé zoli, hein ? Ah. Hein. É sa, sé in bon meni, sa, hein ? Hein ? In bon meni, sa. An se moman, pa tro sèrvis, sa. Ah, pa tro sèrvis. Pa tro sèrvis malbar, donk koman lo kabri la, la ? Moun di bon matin, la, li bézèr. Hein. Pa lo kabri, sétadir, la. Konfinman la, i rann pa sèrvis. Ah, ouais, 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 ouais. Ah, mé sé bon, non, an plas, bon, ba, nou na in gran sèrvis, hein. Akoz ? Ah, ben, zot i donn, zot, oh, anfin, nou pran, lo moun i manz, té, banna lé kontan, mé la, avèk lo konfinman la, avèk le, koman i di sa, le covid la, ben, banna i gingn pi fé kabri, rien, domoun i gingn pi manzé, té. Ah, mé mèm restoran i gingn pi alé. Restoran, rien, i gingn pi alé. Fèrmé, koman i fé ? Hein ? Bon, rogard Kanal Austral, lé bon, rogard Kanal Austral. Ah ben. Lé bon. Mèt azot lo a la boush, ke zot i di azot. Hein, hein. Prépar toujour lé zépis, hein ? Zépis kok, zépis kabri, zépis préparé. Tout zépis fine fé pou le kabri la. Pou le poulé osi. Hein ? Tout zépis. Ba. Hein, fini pou poulé. Poulé, non, pa poulé, pou poison. Poison, matant, sé la. Poison, sa, piman, lay, zoignon, tomat. Voilà, pa mal. Voilà, nou mèt in pé piman. Ouais, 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 in pé. Bon. Ba, hein. Pandan se tan, le kabri i avans de lot koté laba. Kari poison. Hein ? 5 kilo kabri, sa ? Ankor, madam. Ah, ankor ? Ah bon. Sé dé stèk dedan, koi. Ay, ay, ay. Krishna, kosa ou fé la ? Kosa ou fé ? Bonjour Jean-Claude. Bonjour, bonjour. Bonjour tout le monde. Bonjour les fidèles du Kanal Austral. Voilà, voilà. On fait un petit mé lo sikré aujourd'hui. Un petit quoi ? Un petit mé lo sikré. Ah, comme d'habitude, qu'on vient ici. Avec le, hein ? Hein ? Ouais, ça, c'est un jus d'orange. Non, pas un jus d'orange. Citron. Oui, jus de citron. Mais une bonne jus de citron dans la cour, là, hein ? Oui. Eh ben, ali, li lé orange, li. Li lé orange. Li lé orange. Et le goût est bon, hein ? Et le goût est super bon. Ah, ouais, ouais, ouais. Et donc, comme nous avons les amis, la famille, tout est là, un petit repas. Voilà, donc, un petit lo sikré i pass bien le matin, voilà, hein. Mèt an form. Mèt an form. Tonique. Hein, tonique, hein. Tonique, tonique. Ladan, la rien d'autre que de l'eau, du sucre, du citron. Citron. Et un petit peu de miel, des fois, nous, on rajoute aussi, hein. C'est plutôt mettre de miel. Moi, je mets un petit peu juste de sucre. Ah ouais, ouais. Ouais. Anisette ? Non, même pas. Non, même pas, rien du tout. Rien que de l'eau de sucre. De l'eau de sucre et puis le citron. Ah, d'accord. Citron à la cour. Lé bon, alor. D'accord. Un petit citronnade. Citronnade. Voilà. Parske toultan nou di nou itiliz sitron pou dot zafèr, mé la nou va mèt in ti kou, nou fé in ti sitronad. Voilà, exactement. Ouais. Ma anvi de zafèr sur la plansh. Non. Ah, sé pa grav sa. I fo in gro fé konmsa pou gingn alim de boi, flanm de boi. Ba, non, mé fo mi bril lé morso la. É apré mèt sharbon dedan. Apré mèt sharbon dsi. Ouais, ouais. Hein ? Sesi la an boi konmsa, lé pa évidan. Ouais, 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 ouais. É apré, i fo pa de flam, sa, hein ? De tout fason, moin na tout sak i fo, moin, la, hein, rogard. Sa, sé koi ? Ah, nou na dolo pou étinn ali apré, alor. Ah, oui. Ah, dakor. É koman ou la fé ? Ou la pran in boutèy ? In boutèy, avèk in boushon pèrsé, in ti trou isi. In ti trou isi dsi. Ouais, tout sinpleman, hein. Ah, ouais, ouais, dakor, alor. Parske, de tout fason, in griyad, fo pa le fé lé for dsou. Ouais, ouais. De manièr la viann i rès moelleux, i fo na zis la shalèr k'i fo dsou. Dakor, alor. Parske si ou sézi la viann, lé dir. Lé dir. Ouais. Hein ? Lé bon, nou va voir sa in instan. Ba, sa mèt sharbon dedan, la. Lé bon. Hein, Toto, nou na in devinèt pou ou. Oui. Hein, ou, ah, ouais, ah non, non, di pa avan. In devinèt, li sé pa in devinèt. On va essayer de trouver. Par égzanp, kèlkin i anvoy aou la foré, i di koman li vé, ou shèrsh in morso d'boi pou li. Li vé pa lo va lé vèr, li vé pa lé mir, li vé pa lé sèk. Kosa ou amenn pou li ? La rasine. In morso d'boi, fo pa lé mir, fo pa lé sèk, fo pa lé vèr. Ouais. Tiens. Ouais. In morso d'boi. Fo pa lé vèr, fo pa lé sèk, fo pa lé mir. Talèr ma di in boi noir. Moin lé prèsk sa, mé lé pa sa ankor. Mé donn pa li, ou donn ali in ti lastis, la. Ah, in indis la, alor, in indis, alor. In boi d'fèr, pétèt, non ? Hein ? In boi d'fèr ? In boi d'fèr ? Non ? Toto, di ali. Bin oui, di ali, Jean-Claude, koman... Ah, di ali, di ali, di ali, di ali. Bon, sa té sèrvi. Sharbon. Ah, sharbon ? Ah non, mé sharbon lé sèk. Mé sé, non. Li lé pa sèk, li lé pa mir, li lé pa vèr, li. Ah. Li lé brilé. Li lé brilé. Oui, mé sé pli de boi. Non, non, la di amoin de boi. La di amoin, ékout bien. La di amoin, alé la foré, rod amoin morso de boi. Donk, moin lé pa sansé trouv sharbon dan la foré, moin, ou koné. Ou fé lo sharbon, ou mèm. Ah, non, non, kan ou fé. Donk, sé in boi transformé. Voilà. Ah ben. Toto, ou zoué volèr. La fars lé kui, hein. Ah, oui. Prèsk kui, hein. Sa va, ya. Ah, i fo mi gout, hein. Bon. Mé néna bon gou, Anisette, hein. Mé bon. Voilà, aroz in ti filé. Ouais, ouais. La, sa razout tout bann zafèr vèr dedan. La, mi sa koup mon zoignon vèr avèk pèrsi. Zoignon vèr, pèrsi. Ma la pran in kalité pèrsi, la. Hein, ma vièy. In pèrsi frizé. Ma vièy, la. Ouais. Ben, rasta. Hein, rasta ? Rasta. Ouais, ben. Sa nou mèt rasta dedan. Zoignon vèr avèk pèrsi, hein ? Pèrsi, oui. Pèrsi rasta. Rasta. Ou pé pran pèrsi normal, hein ? Oui. Mé kotomili, mèt pa dedan, hein ? Non, kotomili, non. Dan la fars, mèt pa kotomili, hein ? Voilà. Nounous, toultan, i fé sa konmsa, hein, nounous. Ouais, ouais. La kalité teknik, la. Ah, danzéré. Lo sharbon, hein. Voilà, ma kasé, ma étalé. Oui. Lé bon, i shof pa tro. I shof bien, hein. Voilà. La, nou néna in gri, la, hein. In gri métalik, hein. Gri métalik. Sé dézinfèkté, nétoiyé, hein. Nétoiyé, bien sir, hein. La, lé asé gran, ou gingn mèt pa mal desi la, an mèm tan, hein. Ah ouais. Voilà. Ralanti in ti pé kan mèm lo fé, hein, parske la, sé... Ah ouais ? Sa komans par lé ribs, hein, sé lé pli gro morso, i va pran in pé plis de tan. Lé pli gro, hein. Ouais. Ah, i pèrd pa rien. Ah, non. Hein, i pèrd pa rien, hein. Voilà. Voilà. É la, ou lès ali konmsa kui. Trankilman. Konmsa. Mé la, par kont, fo véyé ke lo fé lé pa tro for, hein. Ah ouais, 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 dakor. Parske la, si li vèy pa la, li va bril la viann. É apré, ou rotourn ali talèr. Tanzantan, mi rotourn. Ah, tanzantan, ou rotourn. Ah oui, tanzantan, mi rotourn. Ouais, ouais. Lé parti pou konbien de tan de kuison, i a in demi-èr ? Oh, mi pans de troi kar d'èr, hein. Troi kar d'èr, ouais. Troi kar d'èr kan mèm, hein. Sé bon. Vo mié lès kui a ti fé, pran son tan. Voilà. Fé rédui in ti pé. La, fo rédui in ti pé, ou vien razout tout lo zoignon vèr koupé isi dedan. Bin, sèk, hein, tir de lo. Sèk, bien, hein. É la, apré, la koulèr lé zoli, hein. Ah ouais. Lo gou va alé. Lo gou va alé. Ah, sa li bien lo fé la pou banna. Lé bon. Sa mèt in koté de fé laba, moin. Lé bon, la, parske bon, la. É tout la viann, koi ke sé, koman li lé, i fo nétoiyé, lavé, hein. Non, ma fine di aou, kan in viann i sort dan frizidèr, la vèy dan in pot la, ou pran in ti pé dolo parske... Ah. On sait jamais. La, tu yèr soir, sa, hein, mé bon, ma mèt dan konzélatèr la nuit, parske mi di, talèr, in kou de shalèr, se matin, i fo... Apré, kan vien tir kabri tout de suit. Kan vien tir tout de suit, pa grav. La viann lé prop. Ouais, ouais. É li néna lo baktéri kan mèm, hein. Mé pou sa, i di, ouais, in viann ke réfrizéré, lé méyèr. Ah bon ? Parske i fine tir tout lo baktéri. Ouais, ouais, ouais. Ouais. De tout fason, la viann, fo touzour lès fézandé in ti pé, largé in ti pé sé fib, hein. Lé tré rar ke, par égzanp, kan i tir in sèrf, i manz pa tout de suit. I lès ali in ti pé repozé. An plis, la viann, la bèf, tout sa, i fo lès in pé repozé, la viann, hein. Ouais. Anfin, tout lé viann, hein. Na ke poulé, ou pé tué, manz tout de suit, hein. Apré, parske la pa lo tan, si na lo tan, i tir, i mèt dan frizidèr mèm. Ah bon ? Ouais. Tout sé in istoir de tan, hein. Ah oui. La, la tomat pou kari poison. Bin, la, mon zépis lé paré. Zépis lé paré, la. Mon zépis, sé na piman, zinzanm, lay, in ti grin de sèl, parske ma sèl, ouais, sèl laba. Apré, na in ti pé silon osi, hein. Ti pé silon osi, nou mèt alor, hein. Ah, lé bon. Lé bon, la, hein. Hein ? É ou mèt safran dan kari poison, hein. Ah, bin oui, kari poison, oui. Ah bon, dakor. Sé pa in rougay, ah bon, sé pa in rougay. Kari poison, oui. Dakor, lé bon, alor. OK. Hein ? Lé bon. Mé sa pa in afèr, i doi èt konmsa, ou pé pa sanz ali. Hein ? Apré, ouais. Kari poison, touzour safran, hein. Lé bon, alor. Anfin, in kari, kan i di in kari, touzour sa. Kari poison, safran. Hein ? Ouais. Bin, masalé kabri osi, na safran dedan. Parèy, sé in kari. Hein. Ah bon ? Déza, dan lo masalé, néna lo safran. Ouais. Déza, ouais. Lé bon. Sa va vit, hein ? Sa va vit, ouais. Lo fé lé bon. Bin. Ou va soulaz konmsa, par égzanp, rogard la. Ou va soulaz dési konmsa, li va kramé, li va sézi la viann. Ouais. Donk, pou sa, fo vréman tourné lo pli souvan posib. I fo toultan èt devan sa, la. Tout à fait. Ah bin oui, rogard. Ah ouais. Ou va si mi lès la, bin, li va brilé, hein. Ouais, ouais, éfèktivman. Donk, kan nou fé griyad, fo pratikman nou rès dovan pandan tout le tan de kuison. Ouais, ouais. La viann dan sa. Hein ? Bin, i fo rofé rovnir ali bien la. Hein, fo trap avèk kuiyèr, moin la, parske avèk la min la, lé pa bon, hein. Hop la. Hop la. La. Silon. La. É la, i fo mi sa kouv ali é mi lès ali rédui in ti pé, ma mélanz ali talèr. Ouais. Lé bon ? Ok. É voilà. Mi rovien in instan. In nouvo barman. Nouvèl tèt, bann barman. Ah. Lès in semèn. Voilà la finition. Ah oui, la finition. De l'eau, de sucre, des glaçons, et puis après, de jus de citron, orange de la cour, Toto, hein ? Pas mauvais, hein ? Ça, c'est une citronnade, hein ? C'est ça, hein ? Très bon. Très bon ? Si ou vé bien mèt, si ou vé mèt in ti fèy la, ouais, dedan. Bon gou. Ou pé mèt in ti fèy la mant osi dedan, ou di. Quoi de mieux comme ça, sans alcool ? C'est mieux, hein ? Ça sort de vraiment créole. Viens, moi, ça va. Ouais. On va acheter le poulet aussi à côté, hein ? Bah, mé sa pli vit, li, non ? Non, konm li lé asé épé, konm sé dé kuis antié, li va pran in, mé parèy, le ritm, sa va in pé moin kan mèm. Mé le poulé, nou va mèt in ti pé la likèr dedan, hein. In ti pé la likèr, ouais. Mé sé dé kuis poulé fré, hein. Kosa ou fé avèk bann tomat arbis la ? Té, tomat arbis la, mon pié la sharz in pé sèt ané. Hein. Bin, la gingn, zis la pou lokazion, gingn dé ti bout isi. Hein, la ou fé bouyi ali, fé bouyi ali. Hein ? Apré nou tir la po. Ouais. Nou kraz ali, solman mi kraz ali dan pilon, hein. Ah, hein. Pa dan miksèr, hein. Ah, hein. Apré, in pé piman, in pé d'sèl, hein, rougay, hein, rougay. Rougay tomat. Koi, solman, rougay arbis. Voilà. Bin, voilà. Ok, alor, lé bon, nou atann sa talèr. Ali lé zone, li, hein, parske néna dé tomat arbis, li lé rouz osi, hein, li lé mir, prèsk mir, hein. Lé bon. Bin, voilà. La, li fine désann in ti pé, li fine rokomans rann in pé son lo, la. La, lé bon pou kui, la, li, la. Hein ? Hop la. É sa, la koup an ti transh. Ah, mèt in ti pé pti solman, hein. Pou 5 kilo kabri. La, le sèl solman a l'intérieur avèk silon, hein. La, sa lé ankor bien désann. Apré, nou razout tout son zépis apré. Voilà. Hein ? La, mi sa transh ali. La, lé prèsk kui, hein ? Prèsk kui, mi sa transh ali konmsa, mi gingn plis zafèr. Apré, transhé parti individièl, hein. Dakor. Moin, konmsa, ou romèt su le fé, li kui mié apré, la, hein. Voilà. É tann, hein ? Ah oui. Loin isi. Ou ropoz ali loin. Loin. Konmsa, li va zis pran in ti pé de tanpératir. É la, dan sèl-la, dan 10 minit, la kari lé bon. Ah oui. Zis pou alé, parske ou koné por, kan la viann lé bien kui, hein. Ah, hein. Voilà. Ébin la, le kabri la fine bien rann son lo. Rapèl, lavé ladan solman de sèl avèk silon. La, li razout lé zoignon, hein. Pa bezoin bonpé, bonpé zoignon, hein, parske zoignon, apré, li vien an krèm apré, hein. Donk, lé bon, la. É tout de suit, la, mi razout le bann zépis dedan. Ladan, na lay, na zinzanm, na piman, hein. Voilà, é mèt le safran tout de suit osi, hein. Alor, safran, li fé konm Toto, hein. Ouais. Li zoué pa avèk sa, hein. I fo mèt, hein. Bin. Voilà. Lès ali in ti linstan, apré tourn ali, hein. Li pé tourn ali tout de suit osi, hein, an fonksion, hein. La, ou mélanz, alor ? Ah, ou mélanz, oui. Bon, marmit in ti pé pti, hein. Mé i paré ke dan ti marmit i fé méyèr kari. Oui. Parske i paré ke na plis de shalèr a lintérièr. Donk i kui pli vit. Solman in ti pé pli annuiyan pou tourné, hein. É voilà. Hein ? 5 kilo de kabri dan in ti marmit de 38 santimèt. La, sé pa tro de pélikil. Sé bon ? É voilà, tomat mintnan dedan. Ah. Mintnan, i fo kouvèr. Bin la, lé bon, la, fini, hein. Donk, i razout lo masalé dedan, hein. Masalé, alor. Ah ouais, masalé. Inn, dé, troi, kat, sink. In ti pou la rout. Sis. Voilà. É la, fo bien mélanzé, hein. Lé bien zoli, li, hein. Lé zoli, hein. Ouais. Sa, sé lo masalé de Jean-Claude Coindin. Dan in ti marmit. Dan in ti marmit, ou la vi. Koman lé gars i fé tout. La, in ti pé dolo. Apré, mi lès ali kui in pé. Apré, nou va oir talèr si fo razout ankor in ti pé dolo, an fonksion de la kuison. Mé kom sé in shèv ki lé pa tro dir, mèt in ti pé dolo an plis talèr, hein, sé tou. Ouais. Hein. Voilà. I kouv ali. É voilà. Donk, koup ali an ti morso. Ti morso, zis, voilà, lé pa pèrsone. Ouais. Mé kui zis in ti pé lo koté, apré lé bon. Apré lé bon, la. Mé la, ou fé rovnir lo poison, hein. Ouais, la, ou fé rovnir. Ou va mèt pa mal d'luil, omoin sa i kol pa o fon, hein. Ouais. Sé sa ? Voilà. Donk, sétadir, apré, nou fé lo sos, apré, nou fé lo sos kréol, nou razout dedan, hein. Sé ankor dé zoli kari, hein ? Ah ouais. La ou sa plas plis lo tomat arbis, hein. Ouais. Ou fé bouyi ali bien. Voilà. Hein ? É sa i lé, apré, ou anlèv la po, é apré ou kraz. Kraz dan lo pilon. É apré ou mèt dan lo pilon apré. Mèt lo zépis normal pou rougay, hein. Ah. Pa pli konpliké. Ouais, ouais. Hein ? Koman i na in ot ti gou, hein. Ouais. Zoignon. Lay, zinzanm. Hein ? Lay, zinzanm, piman osi, hein ? Ouais. Voilà. É sa, la, sé frit in ti pé, sé frit in ti pé, frit in ti pé pou apré lé rès, non, hein ? Lé rès, parske lo poison lé tro tann. Tro tann. Voilà. Safran, hein ? La rès in pé safran pou ou. Banna ki fé. Hein. Dakor. Julie, oui. T'es où ? Eh ben, tu es là. Je suis là. Tu es bien habillée, tu es bien coiffée aujourd'hui, qu'est-ce qui t'arrive donc ? C'est mon jour. Ton jour ? Non, c'était pas mon jour, mais aujourd'hui, c'est l'after. Ah, c'est l'after. De mon jour, voilà. De ton jour, de ton anniversaire, alors. C'est l'after de mon anniversaire, c'est ça. Ah, ben, bon anniversaire, alors. Voilà. Ben, merci beaucoup, c'est gentil. Hein, c'est pour ça qu'à chaque fois, on a des invités, maintenant, on a des cadeaux et tout ça. Ouais, j'ai plein de petits trucs sympas. Et pourtant, on a des tables bien décorées, tout ça. Voilà, non, mais j'ai surtout, ben, in moun sort la prizon, ah oui, j'ai emmené ma sœur avec moi, ma sœur de cœur, hein, bien échappée de prison. Ben, ma sœur de cœur. Ah, d'accord. Ah, non, non, attends, attends, attends. Eh oui, la tomate après, hein, avan zépis, i kram, hein, sa sé pou lo poison, hein, et donc, c'était 2 jours après ton anniversaire. Enfin, voilà, c'est ça, c'est un after et, ben, en fait, aujourd'hui, je voulais réunir un petit peu les personnes que j'apprécie beaucoup, énormément même. Et donc, bah, c'était l'occasion pour se retrouver aujourd'hui ici autour d'un petit plat. et en extérieur. Voilà. Pa in ti pla, mé in bonpé, hein. Beaucoup de plats, voilà, beaucoup de plats, beaucoup de choses. Hein, na mèm dé pla ke nou la pa fimé tèlman lavé, hein. Voilà, c'est ça, mais ça va être super. On va passer un super moment ensemble. Voilà, kan nou osi vien isi, fé in bonpé de pla. Ben, nou osi, zordi, nou la éséy fé parèy, hein. Lé kuizinié de Kanal Austral i vien isi, i fé in pakèt de pla osi, hein. Voilà, c'est ça. É bon, alor. Bon, ben, à tout à l'heure, alors. Tout à l'heure. Lé bien, hein ? Ah, prèsk fini. Prèsk fini, hein ? Apré, i rès aou ke lé... Voilà, voilà. I rès aou ke lé bas de côte, la, hein ? Voilà. Apré, lé morso konmsa, apré. Voilà, voilà, lé bas de côte. La, fo véyé, parske si ou véy pa, li la, li bril, la. Li bril. Ah oui. Hein ? Kari poulé osi zordi, mé li té port pa la piès. La, ou la razout lo poison dan lo sos, hein, é ou lès ali mijot in ti pé, hein. Ouais, voilà. Mé bon, alor, hein, bon, masalé, sa va a koté. Ben Alain, kosa la fé, ou la arivé, alor ? Alor, oui. Hein ? Moin lé in pé an rotar, mé bon. In pé an rotar, mé manzé pankor kui. Oui, bien. Toto. Bon, ben, ékout, é la, ou lès pa tro lontan, i kui vit, sa. Ben, vit, in pé, parske la, mi sa kui in kou. Ouais. Sekoué ali in pé, hein ? Voilà. Sakouy ali in pé. Mé ou, Jean-Claude, kosa ou la fé kui, ou ? Kabri. Kabri masalé. Ah, ou la fé kui kabri masalé ? Ouais, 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 ouais. Hein, hein. Sé pa Toto zordi la fé, sé ou, alor ? Ben non, sé moin la fé. La shanz in kou, alor ? Ben la, Toto la tourn in ti pé zis parske moin atann mené la kaméra, mé sinon, moin la fé. Oh, ou va gouté. Hein ? É la, lo poison fini, ou razout in ti pé zoignon vèr dési, hein. Ah, in bon gou piman, tout sa. Voilà, hein. É lo masalé, lo kaloupilé an dernié. Voilà. É voilà. La, tomat arbis fini la, alor ? Ouais. Hein ? Mèt lo doi dedan. Hein ? Mèt lo doi dedan. Mèt mon doi dedan ? Ouais. Ah ouais. Lé bon, hein, bien, hein. Bon, alé. Ouais, piman osi, sa va, pa tro. On boit un peu de l'eau coco. On boit un peu de l'eau coco ? Ouais. Sé bon, alor. Ok. I ariv. Ah, lo foi, sa rédui, hein ? Ah oui, la, sé in paté de foi. Sé in paté de foi ? Ben. Pa foi gra, hein, proshèn foi, mé non, fé foi gra. Ah, mé bon. La, pi dolo, la. Toto, sa sé poi. Fé in masalé poi, bien ? Gro poi. Gro poi. Koman ou fé sa, masalé ? Kréol. In kréol, konmsa, avèk in pé safran dedan ? Féyab. Féyab, alor. Ou mèt in pé safran ? Ah, mé pa moin, ou voi. Ah, mé mèm pa. Mèm pa ? Sé in pé blèm, non ? Non. Ouais. Lo poi blan lé méyèr. Lo poi blan lé méyèr. Ben, bon, alor, ok. Hein ? Apré, lé bon, nou la fini, nou, alor. Hein ? Ben. Asé de sèl ? Ben. Lé bon, alor. Ok. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.